313 zon, Baluhalittu 313 zon, Thenghalittu 313 zon, e musolman, Samtolittu 313 zon, Ledattu 313 zon, Musonittu 313 zon, Bangladecottu 313 zon, ek mazir andare 313 zon, e musolman, ek mujahedor andare 313 zon, ek dolor andare 313 zon, 313 zon loiyóre lamo. Allah hoóde, "لفتحنا عليهم بركات من السماء." Zediggín nosurotor doroza asé, añí Allah beggín tuáñralla kúli di felaiyum. Fezaye Bodor. E musolman hozon? Tíyaiyó de onora hoó na, musolman hozon? Kafer hozon? 1000. Allah hoóde 1000 kafer les fudot di táibolla 313 zone zotesto. Bole, Allahu Akbar. Kafer 3 lak. Kafer ho lak? E beggúne hoó, kafer ho lak? Kafer ho lak? Kafer ho lak? Musolman cúdu 40,000. Musolman ho házar? Musolman ho házar? Kafer ho lak? 3 lokko kaferor fuare Allah nai. 40,000 musolmanor fuare hon asé, boro gorí hoó? Allah asé. 1000 kaferor fuare Allah nai, 313 zonor fuare Allah asé. Allah harar fuare? E boro gorí hoó, Allah harar fuare? Allah harar fuare? Allah harar fuare? Zar fuare Allah táke, zei dolor maze Allah táke, zeiba Allar dol buli hoó za, dol ibare aziya tuñí dehódde kafere marer, aziya tuñí dehódde Filistinot marer, aziya tuñí dehódde Raciyat marer, aziya tuñí dehódde Afganistanot marer, aziya tuñí dehódde Bosniya, Sesniyar maze marer, aziya tuñí dehódde Kacmiror maze marer, aziya tuñí dehódde Bormar maze, Arkanor maze marer. E musolman, ei marani asol marani noó. Ei musolmanor dolor fuare ze Allah asé, Allah zeiba mair dibo, iba asol marani. Iba asol ki hoó? 100 200 noó. Añí Allah Nomrudore 400 bosór hayat di. Hosot? E beggúne hoó hosot? Gondi ure de dekká na gondi? Hore ure de? Akacot hoó, hore ure de? Akacot. Zeto uor mikká uçé, eto rosi sári de, gom lage de, hoó na? Hoó na? Ki lage de? Zeto uor mikká uçé, eto ki sári de? Eto rosi lamba gorí de, ki lage de? E, ki lage de? Allah hoó de zeto maribi, musolmanore zeto maribi, eto rosi sári diyum. Subhanallah. Zeto maribi, eto rosi sári diyum. Musolmanore zeto zulum goribi, ó beiman ól, kafer ól, eto sári diyum, eto sári diyum, eto sári diyum, eto sári diyum. Rosi sáitte, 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 sáitte. Gondir lathi be har átot? Gondi uradde. Beggúne no hoile ká har átot? Girossor átot. Mogoribor azan dibar thaim óiye, akacor maze batac cec ói giyói, aba nai, batac nai. Ebar aste aste than mare ne no mare? E boro gorí hoó, than mare ne no mare? Allah hoó de rosi sári de, sári de, sári de, sári de, sári de. Margói, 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 margói. Ek musolman maribi, arek musolman aibo. Ek musolman maribi, 1000 musolman aibo. Ek mujahed maribi, 1000 mujahed foida óibo. Sáitte, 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 sáitte. Nomrudore rosi sári diye de ho bosór? Hoco bosór? Rosi zeéñtte than maribo, eéñtte duniyar hono kafer, duniyar hono mokbagi, duniyar hono beiman Allar thanottú hono basi faribo na. Faribo na. Toiyar táiban incállah. gorí louk. Amin. E musolman imandar, manúic beci no laibo. Manúic laibo de cúdu 313 zon. Hozon? 313 zon. Beggúne hoó hozon? پیدا کر فرشتے آسمانوں سے، فضائے بدر پیدا کر فرشتے آسمانوں سے، اتر سکتے ہیں گردوں سے قطا ربی، قطا ربی۔ Toi atta fariba to incállah. Allah añára beggúnore kobul gorouk, amin. Ó musolman, hotá céc, Muhammadur Rasulullah. Beggúne hoó sallallahu alaihi wasallam. Kaferore maribálla Afrikar zongolottú háti ana foribó na? Kaferore maribálla háti ana foribó na? Ostro laibo na? Há? Allah saile Musa diyére 400 bosóror gundare hótom gorí fare né no fare? 400 bosóror lidarore uggwá Musa diyére mari fare né no fare? Allah ibá asé na? Allah añára beggúnore buzíbar toufik douk, amin hoó. E musolman, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor sahabi Hozrote Khalid bin Walid rodiyallahu ta'ala anhu, jalilul qodor sahabi Khalid bin Walidore Hozrote Sayyidina Umar Faruk rodiyallahu ta'ala anhu 40 zon mujahid loiyére Khalid bin Walidore lidar banaiyére hoiyé de, za, ói Saddabal diya, sairó hottú Saddabal, Saddabalor lamba óilde 40 fut uor mikká, eto bicál moidanot Saddabal di 25,000-or moto kafer. Ho házar? Kafer ho házar? Saddabalor bútore sairó hottú debal, mazottú dhoóñr geit, er bútore ostro sostro wala, ettú táiyore musolmanore hamla gorer. Ítarar mukabela goríbolla Hozrote Umar di felaiyé de cúdu 70 zon. Subhanallah, hoódde hoiba de. Hozon di felaiyé de? Hozon di felaiyé de? Bútore ho házar? 25,000. Bútore ho házar? Bútore ho házar? Di felaiyé de hozon? Lidar hon? Khalid bin Walid rodiyallahu ta'ala anhu 40 zon mujahid loiyére giyé, zaiyére dehér de sairó hottú 40 fut lamba debal, mazottú luwar ekkán geit, ettó tala mara, bútottún musolmanor hamla gorer. Sahabi uggwáye bout cesta goijjé golibálla, ek ekzone ek ek bábe cesta goijjé golibálla, goli no fare. Hozrote Khalid bin Walid rodiyallahu ta'ala anhu sahabire hoó de, ikká de rosi añára todde, subhanallah. Aró boro gori hoó. Rosi añára todde, rosi átot loi, rosi iyanore engori bori, 40 fut lamba debal, engori mela baijjé. Engori mela mariyóre fuare fuare, ere luwar lodor loi rosi iyanore berai felaiyé. Subhanallah, bout duri hoiyó. Hore rosi berai felaiyé de. Debal hoddúr lamba? 40 hát. Ene luwar lodor loi rosi bañdí, Hozrote Khalid bin Walid rodiyallahu ta'ala anhu ekku lotkane 40 hát lamba debalor uore uiththé. Are, bútore ho házar, bútore ho házar, beggún ostro wala, 25,000. Zeéñtte deikké Khalidore debalor matát, kafer ókkole fisóttu geit ziyán asíl yían kúli, ekzon ekzonore hoódde, "Kisali dati." E hoó, hoó, beggúne hoó, "Kisali, kisali, kisali." Bái re, ze zindi fare indi dai ói, ere bútore 28, 10,000, 15,000 táki. 15,000 ni? 10,000 ni? Dai ói. Hozrote Khalid bin Walid rodiyallahu ta'ala anhu, bagor fua, subhanallah. Har fua, har fua. Ekku fale lami, kaferor tolowar, Khalid bin Walid átot loi, zar tolowar di tare hosu harar moto haçi, 15,000 kafer beimanore ekzone haçiyóre geirottú nere diyé. Are boro gori hoó. Bútore zaiyóre gate kúli di félaiye. Baáre tíyai táikke de 39 zon. Bútottu gate kúli di félaiye. Kúli diyóre Háled bin Walide dhak marer, "Udkhuluha salimina ghanimina." Ó sahabi ól, ar sai no tákis, ebar beggúne himmot gorí gol goi, beggúnore añí jahannamot foóñsai di félai. Amonor sáte gol goi, goliyóre boi no tákis, ghanimina, zedikkín male gonimot añárálla rakí giyé, ín beggín ela bosta bor. Subhanallah. Háled bin Walidor sóinik añára onorar bútore asé né nai? Beggún toiyar óile faribá to incállah. Ei sahabi Háled bin Walid moredde górot, há? Mot zatte aiccé, góror maze goijjé, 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 goijjé mori zargói. Bouwe zamaire hoódde, Háled bin Walidore hoódde, "Háled, tui no mujahed hoódde, tui no bodda mujahed buli hoiyós de, tamutu mautan naqa, góror maze uñçor dhoikká félai félai kiyólla mori zargói de, tottú mora foittó de jihador moidanot, tottú mora foittó de cóhid óiyore, tui kiyá góror maze félai félai mori zargói?" Subhanallah. Hone hoiyé de? Za, zala, zala, zalani, zalani, beggín hone zala de? Hone, hone, hone? Hone zala de? Háled bin Walidor bouwe Háled bin Walidore hoódde, "Tamutu mautan naqa." Uñçor dhoilla góror maze félai félai kiyólla moredde? Tottú to jihador moidanot cóhid ówa foittó. Subhanallah. Háled bin Walide hoódde, "Bibi, tui añáre sinos na? Añí hon hoi faros na?" Hoódde, "Tuñí sini to, tuñí Háled iri." Subhanallah, hoó na. Háled bin Walide hoódde, "Bibi, tui añáre no sinos? Añí hon hoi faros na to?" Ma taraktu ghazwan wala wadiyan wala sariya. Ma taraktu ghazwan wala wadiyan wala sariya illa qaddamtu nafsi, walakin laqqabani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Saifullahil Maslul. Subhanallah. Háled bin Walide boure hoódde, "Ó bibi, añí hon hoi faros na? Añí Háled, añár zibonot añí ekkán boro jihad, sóñço jihad, mazila jihad, añí ekkán añár zibonot añí sári no di. Ze thaimor maze jihadot dhak aiccé, ze thaimor maze jihadot zaibar hotá hoiyé, illa qaddamtu nafsi, tamam jihadot añáre añí age age dur di, añáre añí age age fec gorí di, añí góror maze kiyólla morir tui hoi faros na bibi." Subhanallah. Añí góror maze kiyólla morir hoi faros na? Añí moridde no, añáre maredde. Ho? Añáre maredde na górot Allaye górot maredde? Allaye maredde. Hálede hoódde, "Walakin laqqabani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Añí Háledore Allar Rosule lokob diyé de ki hoi faros na? Añár nam bóle Saifullah. Are bóle, añár nam bóle, añár nam bóle Saifullah. Saifullah mani Allar toluwar. Hó, Saifullah mani? Saifullah mani? Saifullah mani? Allar toluwar. Hálede hoódde, añí óilam de Allar toluwar. Añí zodi jihador moidanor maze cóhid ói zaigói, hono kafere zodi añáre cóhid gorí fela, kafer ól beggúne miliyóre bol suwaraibó, kafer ól beggúne miliyóre kúci óibo. Allar toluwar ká eto komzur, Allar toluwar ká eto norom, añára kafer ói baade Allar toluwar bái felai faijjí, kafer óle bol faibo, etolla añí Háledore Allah pake kafer ólor átot maze cóhid no goríyore, góror maze goijjai goijjai mara faiyore, somosto cóhid ólor sordar banadde. Toiyar táiba to incállah? Allah pak añára beggúnore kobul gorouk, amin hoó. Aró boro gorí hoó. Kari sáb huzure waz goribo, añára beggún boiyóm. Ei mahfil yián añár bái, añár bái,